Сывлӑх сунатӑп пурне те. 2013 ҫул тавралӑха хӳтӗлемелли ҫулталӑк. Унсӑр пуҫне ыран эколог кунӗ. Ҫавӑнпа та паян студие эпир Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсемпе экологи министерствин пай пуҫлӑхне Анна Георгиевна Еграфовӑна чӗнестерӗмӗр. Анна Георгиевна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп, тавтапуҫ. Ҫак майпа усӑ курса эпӗ хисеплӗ телекуравҫӑсене ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламласшӑн. Ыран чӑнах та пӗлтерӗшлӗ кун, экологсен уявӗ, ҫутҫанталӑка упрас, сыхлас ӗҫе пурнӑҫлакансен уявӗ. Анна Георгиевна, тӗрӗссипе-ха Чӑваш Ен ҫутҫанталӑкӗ пирӗн питӗ пуян. Унӑн вӑрманӗсем, юханшывсем вӑл халӑх пуянлӑхӗ. Ҫав пуянлӑха упраса хӑварас тесен вот пирӗн министерство мӗнле ӗҫсем туса ирттерет? Тӗрӗс калатӑр, пирӗн Чӑваш Республики питӗ пуян республика ҫутҫанталӑк ресурсӗсемпе. Анчах та ҫак ӗҫе министерствӑн кӑна пурнӑҫламалла мар, кашни ҫыннӑн хӑйӗн Тӗрӗсех. ҫутҫанталӑка упрас енпе ӗҫлемелле кашни кун, кашни кун. Эпир вара хамӑр енчен тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Кӑҫал, тӗслӗхрен, икӗ аукцион иртрӗ. Унта ӗҫе пурнӑҫлакансене палӑртрӑмӑр. Вӗсем пирӗн аншлагсем лартаҫҫӗ. Аншлагсем ҫутҫанталӑка упрама чӗнсе калаканнисем. Ҫапла, ҫутҫанталӑка упрама чӗнсе калакан аншлагсем лартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑл тапса тӑракан вырӑнсене хитрелетеҫҫӗ, майлаштараҫҫӗ. Унта ҫынсем ларса канма пултарччӑр тесе саксем лартаҫҫӗ тата выльӑх-чӗрлӗх пырса ан кӗтӗр тесе карталаҫҫӗ. Палӑртса хӑварас пулать, пирӗн республикӑра уйрӑмах сыхлакан территорисем, ҫутҫанталӑк территорийӗсем нумай. Тӗслӗхрен, 94 территори, вырӑн, вӑл регион... Республика пӗлтерӗшлӗ. Республика пӗлтерӗшлӗ, тӗрӗс. Тата 38 муниципалитет пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем пур, тата 5 федераллӑ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем, уйрӑмах упракан вырӑнсем. Ну, пӗле пуҫне пӗрне Чӑваш вӑрманӗ питӗ паллӑ вӑл. Чӑваш вӑрманӗ вӑл питӗ паллӑ вырӑн. Уна та упраса хӑварас Сӑр тӑрӑхӗнчи вырӑнсем, унта илемлӗ вырӑнсем. Ҫапла, илемлӗ вырӑнсем, вӗсене пурте пӗлеҫҫӗ, унта кайса курма пулать, канма пулать, ҫутҫанталӑк пахалӑхне сӑнаса тӑма пулать ҫав вырӑнсенче. Унсӑр пуҫне эпир 2014 ҫулта Хӗрлӗ кӗнеке кӑларасшӑн ӳсен-тӑрансем ҫинчен. Пирӗн республика вӑл ӳсен-тӑрансенчен те питӗ пуян. Ҫавсене палӑртса хӑварасшӑн эпир ҫак кӗнекере. Кунсӑр пуҫне 2014 ҫулта тухса ӗлкӗреймест паллах. Тепӗр том, Хӗрлӗ кӗнеке томӗ, вӑл тӑпра, ҫӗр ҫинчен калакан хӗрлӗ кӗнеке тухать. Интереслӗ. Ун пек кӗнекесем пирӗн ытти регионсенче пур-и-ха? Ытти регионсенче пур. Пирӗн регионта та пулать. Вӑл хӗрлӗ кӗнекене пирӗн халиччен пулман-и калӑпӑр? Вот хӗрлӗ кӗнекесем пулнӑ. Халиччен пулнӑ, анчах та ҫӗнетмелле, ӑна ҫӗнетмелле, ҫӗнӗрен кӑлармалла, ҫӗнӗ хут тӗрӗслемелле мӗнле ӳсентӑрансем, тен, татах пирӗн ҫӗнӗ ӳсентӑрансем пур, тен, хӑшне-пӗрне кӑлармалла кӗнекерен, тен, хӑшне-пӗрне ҫӗнӗрен кӗртмелле. Ҫав ӗҫе тумалла пирӗн. Унсӑр пуҫне тата пирӗн министерство ҫӗр айӗнчи шыв шыва тӗрӗслес, анализ тӑвас ӗҫе пурнӑҫлать. Кӑҫал ӗнтӗ Алатырь Улатӑр, Улатӑр хулине резервное питание теҫҫӗ. Резерв шывне тупса, палӑртса Улатӑр хулишӗн вӑт ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Планра вара Киря, Буинск, Йӗпреҫ. Пӗтӗмпех республика федерацин ҫак таса шыв программине те хутшӑнать. Эп пӗлнӗ тӑрӑх Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ шыв управӗсем пулмалла. Елчӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пулмалла ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Ҫак республика республикӑра пирӗн программа таса шыв йышӑннӑ. Вӑл программӑна халӗ пирӗн строительство министерстви пурнӑҫласа пырать. Пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе кӑҫалхи ҫулта ҫутҫанталӑка упрамалли ҫулталӑк тесе йышӑнчӗҫ. Ҫавна май, паллах, сирӗн министерствӑра та ӗнтӗ ҫак указра палӑртнӑ тӗллевсем пурнӑҫламашкӑн ятарлӑ мероприятисен планне те тунӑ пуль-ха ӗнтӗ. Ҫапла. Министрсен Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн распоряженийӗпе пирӗн республикӑра план йышӑннӑ. Ҫав план тӑрӑх пирӗн министерство, муниципалитетсем, ытти министерствӑсем тӗрлӗ мероприятисем пурнӑҫлаҫҫӗ, тӗрлӗ акцисем ирттереҫҫӗ. Наукӑпа тӗпчев институчӗ кӑҫал семинар ирттернӗ. Ҫак семинара ҫутҫанталӑка упрас ҫулталӑка халалланӑ. Халалланӑ, ҫапла. Унсӑр пуҫне июнь уйӑхӗнче пирӗн республика конкурсӗ иртмелле. Чи чаплӑ эколог ята ҫӗнсе илес тӗллевпе. тӗллевпе. Унта пирӗн экологсем кӑна хутшӑнаҫҫӗ-ха? Унта пирӗн республикӑри экологсем хутшӑнаҫҫӗ. Ыран эколог кунне халалланӑ пуху пулать пирӗн министерствӑра. Ҫавӑнта эпир муниципалитетсенче ӗҫлекен экологсене, ытти предприятисенче ӗҫлекен экологсене чӗнтӗмӗр. Ҫак конкурс пирки экологсене пӗлтеретпӗр. Унсӑр пуҫне ыран чаплӑ уяв пулсан паллах ӗнтӗ чыслав та пулать ӗнтӗ. Чыслав та пулать. Уяв ячӗпе уйрӑм уйрӑмах уйрӑмах маттуррисене эпир хисеп грамотӑсемпе тата тав хучӗсемпе чыслатпӑр. Ну, ку ӗнтӗ вӑл сирӗн йӑлана кӗнӗ. Йӑлана кӗнӗ, эпир кашни ҫул ҫапла. Питӗ кӑмӑллӑ. Ӗҫлекен ҫынна вӑхӑтра ӑна чыслама пӗлмелле, хисеплеме те пӗлмелле. Тӗрӗсех тӑватӑр паллах. Тӗрӗсех тӑватпӑр паллах. Унашкал чыслани, ҫынна курни вӑл ҫынна хавхалантарать, татах та лайӑхрах ӗҫлес кӑмӑлне ӳстерет. Ӗҫлес кӑмӑлне ӳстерет, ҫапла. Вот эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, чӑваш тӑрӑхӗ вӑл вӑрманпа питӗ пуян. Вӑл пирӗн пуянлӑх тетпӗр. Шел пулин те, виҫ ҫул каялла эпир ҫак вӑрман лаптӑкӗсене пушарта ҫухатрӑмӑр вӗт-ха. Чылай лаптӑк. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, 6000 те 608 гектар. Ҫак ҫуннӑ вырӑнсене чӗртсе тӑратас ӗҫ мӗнле пурнӑҫланса пырать халь республикӑра пирӗн? Ҫак ӗҫе эпир пирӗн министерство паллах тӑвать. Халӗ Пирӗн кӑҫал, кӑҫалхи цифрӑсем кӑтартнӑ тӑрӑх, ҫак 6000 те 658 гектартан 3000 те 400 ытла гектарӗсенчен ҫуннӑ вырӑна тасатса хунӑ. 1700 гектарта вара ҫӗнӗрен вӑрман лартнӑ. Ҫак вӑрман лартас ӗҫе пирӗн ӗҫ тӑвакансем кӑна мар, вӑрман участокӗсене арендӑна илекенсем тата кӑҫал Йывӑҫ лартас кун, Пӗтӗм Раҫҫейри йывӑҫ лартас кунра 15-мӗш, ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пирӗн доброволецсем питӗ активлӑ хутшӑнчӗҫ. Эпир волонтерсем активлӑ хутшӑнчӗҫ. Эпир вӗсене 100 ҫын патнелле кайрӗҫ вӑрмана Атӑл леш енне. Ҫав ҫуннӑ вырӑнсене ҫӗнӗрен йывӑҫ лартмашкӑн кайрӗҫ. Паллах, кам пулса курман вӑл вӑрмансенче, тен, ҫак цифра вӗсене ним ҫинчен те каламасть пуль. Анчах та пӗрре кайса курсассӑн, ҫак мӗн чул вӑрман ҫуннине курсассӑн, мӗн чул ӗҫ сая кайнине курсассӑн, ҫыннӑн паллах чунӗ ыратать. Вӑт ҫак волонтерсем те кайрӗҫ, вӗсене эпир пурне те интернет урлӑ шырарӑмӑр, экообществӑлла организаципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлерӗмӗр. Вӗсем кайса курчӗҫ, унта ытларах ҫамрӑксем пулчӗҫ, паллах, предпринимательсем. Вӗсен чунӗ ыратрӗ пулмалла. Вӗсем вот тепре те ҫапла акцине хутшӑнатпӑр терӗҫ. Пирӗн вара ҫак ӗҫе вӑрман, ҫуннӑ вӑрмана тасатса пӗтерес ӗҫе кӑҫал пӗтермелле. Кӑҫал вӗҫлемелле сирӗн Вӗҫлемелле. Ҫак вӑрмансене, ҫуннӑ вӑрмансене тасатса пӗтермелле. 2016 ҫулччен вара ҫак ҫуннӑ вӑрмансенче ҫӗнӗ вӑрман лартмалла. Пирӗн министерствӑра ӗҫлекен патшалӑх инспекторӗсем кашни кун тенӗ пекех саккун пӑсакансене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, вӑрман, вӑрманта рейдсем ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах кану кунӗсенче, уйрӑмах уяв кунӗсенче халӑх вӑрмана шашлык пӗҫерме кайсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн пурте кӑвайт чӗртеҫҫӗ йывӑҫсем айӗнче. Ҫак, паллах, пушар хӑрушлӑхне пысӑклатать. Ҫавӑнпа та пирӗн инспекторсем рейда тухаҫҫӗ, протоколсем тӑваҫҫӗ саккуна пӑсакансем ҫине. Ҫу уйӑхӗнче кӑна 17 протокол ҫырнӑ. 14 протоколне пӑхса тухнӑ, 16 пин ҫурлӑх граждансем ҫине штраф хунӑ. Тавтапуҫ ӑшпиллӗ кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр тата ҫывхарса илекен экологсен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Эпир вара сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.